Poggi, Rossi, Zaccarin, Tulea, Gaso, Condino, Indiga, Busetto, Cora Santini, Sartoro, Lombardo, Mazzaccio. Allora, popolo biancorosso, in alto fuori, e fuori la voce, la formazione del Monselice! Difende la nostra porta, con la maglia numero 1, Giacomo Contenta! Numero 2, Mattia Cugno! Numero 3, Matteo Fantina! Numero 4, Guardi Marco Fabio! Numero 5, il capitano Alberto Bartoloni! Numero 6, Fashion Boy, Emanuele Bottoni! Numero 7, Nicolò Cavaliere! Numero 8, il Riccio Oro, Lorenzo Leonardo! Con il numero 9, il bomber, Daniel Dorian! Con il numero 10, Max Miller, Andrea Messani! E con il numero 11, la scheggia, Ivan Salvatore! Allenatore, mister Alberto Travisano! Gol del Monselice! Segna l'1-0 per noi con la maglia numero 10, Tex Willer, Andrea! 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 Gol dello Sport Bagio. deso che ga fato falo. Gol del Monselice! Segna il gol del 2-1 per noi, il nostro prodigio, il baby bomb, Nicolò! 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 Davanti, davanti, occhio! Occhio! Dentro, Bruno! Dai, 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 dai! Fatto, metti a posto, fatto! Brava, via, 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 brava, via. Dai, dai. Gol del Monselice! Segna il gol del 3-1 con la maglia numero 9, il nostro bomber Davide! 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 Vai, vai, capo, vai, capo! Fermati!